إلى حضرة النبي المصطفى سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم، وإلى كافة الأنبياء والمرسلين، ولأزواجه الأمهات المؤمنين، ولأهل بيته وذريته والصحابة أجمعين، وإلى التابعين وتابع التابعين إلى يوم الدين. وثم إلى أرواح أولياء والشهداء والصديقين والصالحين. وثم إلى أرواح مشايخنا وعلمائنا. وثم إلى أرواح جميع المؤمنين شيء لله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أستغفر الله العظيم وأتوب إليه، الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. رب اغفر لي. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، خلقتني وأنا عبدك، وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت، أعوذ بك من شر ما صنعت، أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي، فاغفر لي، فاغفر لي، فاغفر لي، فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. الحمد لله على نعمة الإسلام والإيمان، وهما من أعظم النعم، وكفى بهما من النعمة. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد في الأولين والآخرين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. وقال الله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم. ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. صدق الله العظيم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من صلى الفجر في جماعة ثم قعد يذكر الله تعالى حتى تطلع الشمس ثم صلى ركعتين كانت كأجر حجة وعمرة تامة تامة تامة. رواه الترمذي. أو كما قال، صدق رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم افتح علينا حكمتك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم افتح علينا، اللهم افتح لنا أبواب الخير وأبواب البركة وأبواب النعمة وأبواب الرزق وأبواب القوة وأبواب الصحة وأبواب السلامة وأبواب العافية وأبواب الجنة. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. آمين يا رب العالمين. Ya Allah, ya Tuhan kami, bukalah pitu kebaike kepado fok kami semuo, ya Allah, di pagi ning. Ya Allah, ya Tuhan kami, bukalah pitu keberkate kepado fok kami semuo di pagi ning, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, bukalah pitu nikmat kepado fok kami semuo di pagi ning, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, bukalah pitu rezeki kepado fok kami semuo di pagi ning, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, bukalah pitu kesihate kepado fok kami semuo di pagi ning, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, bukalah pitu keselamate kepado fok kami semuo di pagi ning, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, bukalah pitu syurgo kepado fok kami semuo di pagi ning, ya Allah. Amin, insya Allah. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, ibu bapa adik kakok semuo. Segalo puji itu bagi Allah Taala, Tuhan dan Tue bagi sekalie alam. Dan kito ucap selawat dan salam wi kepado Nabi kito sallallahu alaihi wasallam. Semogo fok kito semuo hok mano nah selawat kepado Nabi sallallahu alaihi wasallam, kito dapat rahmat daripado Allah. Allah Taala apun doso kito dan Allah Taala akak derajat dale syurgo wi kepado kito semuo. Amin, insya Allah. Jadi ibu bapa adik kakok semuo, tiap-tiap hari, tiap-tiap pagi ni ke, ibu bapa adik kakok semuo, kito jange lupo wak duo perkaro hok besar-besar. Yang pertamo, bersyukur kepado Allah. Terimo kasih kepado Allah, yang mano Allah Taala wi nikmat kepado kito lagi. Kito bersyukur kepado Allah, satunyo sebab Tuhe suruh. Yang duonyo nok wi Tuhe kho tamoh nikmat kepado kito. Lepah tu nok wi Allah Taala ngekalkan nikmat tu di kito sokmo-sokmo. Ha, dak gitu. Mako kito keno banyokkan bersyukur, ขอบคุณ ต่อ Allah Subhanahu wa Taala, terimo kasih kepado Allah Taala wi banyok-banyok di hari ni. Yang keduo pulok, kito keno banyokkan dan berselawat kepado Nabi kito sallallahu alaihi wasallam. Sebab gapo kito selawat kepado Nabi? Sebab kito nok wi Allah bagi rahmat kepado kito. Bakpo kito keno selawat ke Nabi, he ustaz? Ustaz, ทำไมคิโตต้องสลาวาตกับท่านนบีด้วยล่ะ Kito semaye doh, kito poso doh, kito zikir doh, leh ทำไมคิโตต้องสลาวาตกับท่านนบีด้วยล่ะ หนึ่งในนั้นเพราะอัลลอฮ์ได้สั่งคิโต Allah Taala sebut dale Quran, "Ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima." Kalu mung ore berime ke Allah Taala sungguh, mung ore berime ke Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sungguh, mung keno selawat kepado Nabi Muhammad. Ha, nah, mako kito keno selawat. Bakpo kito selawat ke Nabi? Kito semaye subuh doh, kito baco Quran doh. Sebab nok wi Allah kho tamoh nikmat dan kho tamoh rezeki dan kho tamoh rahmat kepado kito. Nabi sebut dale hadis, satu hadis Nabi kato no, sapo-sapo yang selawat kepado aku หนึ่งครั้ง. Kito kato, "Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad." Taro tu yo, satu kali. Ado 10 rahmat Allah Taala wi kepado kito. ความเมตตาจากอัลลอฮ์ตะอาลาจะให้กับเรา นะ จะประสบแก่เรา 10 rahmatด้วยกัน 10 ความเมตตาด้วยกัน Dan Allah Taala ampun doso kito 10 doso. Kalu kito selawat ke Nabi satu kali yo. 10 doso Allah Taala apun. Ha, sebab tu ibu bapa adik kakok semuo, lek pagi-pagi ni ke, banyokkanlah kito nah bersyukur kepado Allah dan kito berselawat kepado junjungan Nabi kito sallallahu alaihi wasallam, supayo fok kito semuo dapat kho tamoh nikmat dan dapat kho tamoh rahmat daripado Allah. Amin, insya Allah. Alhamdulillah, ibu bapa adik kakok semuo, pagi ni pagi yang sangat barakat. Pagi yang sangat penuh dengan kebajike. Allah Taala doh pilih fok kito semuo, Allah Taala doh pilih fok kito semuo. Nah, wi kito hok ni tu, apo? Ha, buleh baco doa-doa pado waktu pagi sokmo. Ini satu keberkate nok royak tu nah. Ha, buke semuo ore-ore hok Tuhe pilih sahajo Ore tu buleh baco doa-doa lek pagi, ore tu buleh wak amal kepado Allah Subhanahu wa Taala pado waktu pagi. Amin, insya-Allah. Dan sayo berdoa nge Allah Taala mitok wi pagi ni, di hari ni, Allah Taala ให้สิ่งดีๆ dan Allah Taala cerahkan jale hidup kito. Amin, insya-Allah. Supo nge Tuhe ceroh dunio ni denge matohari. Ha, nah, apabilo lek pagi masuk, nah, matohari tubik, dunio ni ceroh. Lagu tu lah kito baco doa lek pagi, mitok wi kehidupe kito hari ni Allah Taala wi ceroh, supo nge, nah, dunio ni ceroh nge matohari. Amin, insya-Allah. Amin ya rabbal alamin. Itu di antaro. Alhamdulillah. Ibu bapa dan akok semuo, marilah kito baco doa lek pagi dulu. Semoga-moga Allah Taala wi berkat kepado sayo dan fok kito semuo ramai-ramai hok mano duduk baco doa ke umoh kito masing-masing. Insya-Allah Taala. Nah, pah tu ibu bapa dan akok semuo, sayo tengok di sini ramai lagi lah ore hok takdok กดไลค์, takdok กดแชร์ deh. Kito กดไลค์, kito กดแชร์ ni ke buke kerano dok. Nah, kito buleh sokong dan kito buleh sebar pulok kepado ore lain. Wi saing-saing kito, wi adik-adik kito tu buleh baco doa-doa lek pagi jugok. Wi dapat kelebihe seperti mano kito dapat, insya-Allah. Ha, dok. Insya-Allah Taala kebaike bek ni ke kito keno pakat royak dan kito keno pakat sebar, insya-Allah Taala. Nah, itu di antaro. Mari kito baco doa bersamo-samo dulu. Semoga Allah Taala wi ความบารอกัตฮ์อย่างมากมาย kepado kito. Insya-Allah nah. Ore tino hok มาประจำเดือน ก็สามารถอ่านได้เช่นกัน deh. Doa-doa lek pagi hok kito semuo duk baco sokmo-sokmo ni ke. Buke kato ustaz, pagi ni sayo waso rato, sayo tok leh baco doa ustaz. Bakpo? Sebab sayo มาประจำเดือนแล้ว วันนี้. เมื่อวาน tak apo lah, เมื่อวาน sayo tok leh. Ha, nah, kito buleh baco deh. Jangelah kito weti, ibu bapa adik akok semuo. Jange kito weti. Nah, jange kito weti, ibu bapa adik akok semuo. Sebab kalu kito gi weti bilo, kalu kito gi tinggal bilo, itu takut katonyo Tuhe, nah, doh ambik hidayah hok dio wi kito. Hok tu takut sekali. Nah, sebab tu marilah kito baco bersamo-samo. Semoga Allah Taala wi ความบารอกัตฮ์อย่างมากมาย kepado kito semuo. Amin, insya-Allah. Bismillahirrahmanirrahim. اللهم بك أصبحنا وبك أمسينا وبك نحيا وبك نموت وإليك النشور. اللهم بك أصبحنا وبك أمسينا وبك نحيا وبك نموت وإليك النشور. اللهم بك أصبحنا وبك أمسينا وبك نحيا وبك نموت وإليك النشور. Alhamdulillah. Semoga fok kito semuo ramai-ramai ni ke, Allah Taala wi ความบารอกัตฮ์อย่างมากมาย kepado fok kito semuo. Amin. Amin, insya-Allah, itu di antaro. Nah, kemudian ibu bapa dan akok semuo, kito mari baco pulok doa penghulu istighfar. Nah, sayo duk royak sokmo, katonyo sapo-sapo baco doa ni, Nabi sallallahu alaihi wasallam royak kato ore tu buleh masuk syurgo. Insya-Allah kito baco semuo ni ke kerano Allah, kito jujung, ha, kito turut hok Nabi kito royak, insya-Allah di hari akhirat esok kito buleh masuk syurgo. Pah doa ni ke doa penghulu, pehe dok คำว่า penghulu. Penghulu ni kalu kito balik bahaso kito ketuo. Doa istighfar hok tuo dio sekali ni اللهم أنت ربي ni. Ha, pah cerak lalu doh kato doa ni daripado Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hok Nabi kito aja diri doa ni. Ha, sebab tu alhamdulillah, yang mano Allah Taala pilih fok kito semuo buleh baco doa ni. Pagi-pagi sokmo-sokmo, pagi mare pun baco, pagi mare dulu pun baco, mari dulu nu pun baco, pagi ni pun baco. Dan pado maso lape pun kito niat lako, kato kito nok baco jugo. Amin, insya-Allah. Nah, marilah kito baco bersamo-samo. Semoga Allah Taala wi kito buleh masuk syurgo di hari akhirat esok belako. Amin, insya-Allah. Bismillahirrahmanirrahim. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، خلقتني وأنا عبدك، وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت. أعوذ بك من شر ما صنعت. أبوء لك بنعمتك علي وأبوء لك بذنبي، فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، خلقتني وأنا عبدك، وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت. أعوذ بك من شر ما صنعت. أبوء لك بنعمتك علي وأبوء لك بذنبي، فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، خلقتني وأنا عبدك، وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت. أعوذ بك من شر ما صنعت. أبوء لك بنعمتك علي وأبوء لك بذنبي، فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. Alhamdulillah. Semoga puak kito semuo ramai-ramai hok mano baco doa penghulu istighfar sakni, Allah Taala apunkan doso kito. Doso hok lamo doh, ya Allah, mintolah wi mu apung, ya Allah. Doso hok baru, doso hok aku wak denge sengajo, hok aku wak denge tok sengajo, ya Allah. Semuo doso yang ado di aku, ya Allah, mintolah wi Engkau apunkan doso puak aku semuo, puak kami semuo, denge berkat doa penghulu istighfar hok puak kami semuo baco di waktu pagi ni, ya Allah. Amin, insya-Allah. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah. Ibu bapa dan akak semuo, Allah doh pilih puak kito semuo ni ke, baco doa penghulu istighfar ni, ini kito harap katonyo jadi satu tano. Nah, hok Tuhe nok royak kepado kito, kato Tuhe nok apunkan doso kito. Alhamdulillah. Walaupun dulu kito lobe, kito tok jenih, kito tok juruh, tapi la ni alhamdulillah Tuhe pilih kito doh, kito bacolah doa istighfar buat samo-samo, minto wi Tuhe maah dan apun doso kito semuo. Amin. Alhamdulillah. Itu di antaro ibu bapa adik akak semuo. Nah, kemudian ibu bapa adik akak semuo, kito mari baco doa seterusnyo pulok. Doa hok ni, doa minto wi kito selamat daripado balo-balo lah. Yahfazu, boleh yuhfazu qailuhu wa la yusibuhu fujaatu bala'in biiznillah. Sapo-sapo baco doa ni, musibah-musibah, balo-balo hok nok turun mari di atah kito, Tuhe akat, Tuhe wi kito selamat. Insya-Allah, minto puak kito semuo ramai-ramai, hok mano baco doa ni di pagi ni, Allah selamat lako daripado balo. Amin. Dan insya-Allah kito bacolah doa-doa hok Nabi kito ajar ni, ibu bapa adik akak semuo. Nah, insya-Allah. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama'i wa huwas sami'ul alim. Bismillahilladzi la yadurru مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. Alhamdulillah, semoga Allah Taala selamatkan kita semua daripada bala-bala di hari ni. Amin. Ha, kita baca atah doa sakni tu. Ha, dah. Tak kira lah kita naik rumah baru ke, buka kedai baru ke, nah, nak wi selamat belaka. Ha, nah, ustaz babo maya hajat naik rumah baru, maya hajat nak kedai baru ni ke, minta wi selamat. Pah kita diri pun bacalah doa. Nah, hok Nabi kita ajar hok ni tu lek pagi-pagi. Sebab Nabi kita royak atau Allah selamatkan orang hok baca. Ha, insya-Allah Taala nah, itu di antara. Habis itu ibu bapa adik kakak semua, kemudian kita mari baca doa ni pula. Ha, seterusnya, ha, teruskan kita baca doa ni pula. Doa ni ibu bapa adik kakak semua, nah, kita minta dan Nabi sebut dalam hadis orang tu selamat daripada api neraka. Panah api neraka, seksa api neraka di hari kiamat esok. Ya Allah, hok ni kita nak sekali. Nah, Allah Taala pun sebut dalam Quran, "Ya ayyuhallazina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara." Kita kena bawa dan kita kena jaga diri kita, kena jaga diri kita, kena bawa diri kita wi selamat, wi buleh daripada api neraka di hari kiamat esok. Sebab nah kayu api hok Tuhan bubuh dalam api neraka, iaitu manusia. Di atas dunia ni ke, Tuhan bubuh, mana kita ni, kita semua ke, nak wak surau, nak wak gapo ke, kita bubuh kayu api dalam api dak? Nak wi api jadi kuat. Tapi dalam neraka, Tuhan bubuh manusia. Ha, piya manusia ni, kita ni manusia. Manusia pasal mano? Manusia hok derhaka kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Nah, maka kita takut sekali lah. Sebab tu, nah, kita buat amal, kita baca doa-doa hok Nabi royak kepada kita, hok Nabi ajar kepada kita, mudah-mudahan di hari kiamat esok Allah jaga kita wi selamat daripada api neraka. Ha, insya-Allah. Tok rugi, tok sia-sia. Bukan kata kita ni ke duk baca doa lek pagi sokmo, sia-sia, Tuhan tak balas karah habuk di hari kiamat esok, bukan. Ha, dah, insya-Allah Tuhan balas dan Tuhan kira. Tok sia-sia doa-doa yang kita baca pada waktu pagi tu, ibu bapa adik kakak semua. Di atas dunia hari ni kita tak nampak lagi balasan hok Tuhan nak wi. Kita baca doa lek pagi, so, duo, tigo, empat, limo, so, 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 istiqomah sokmo, pagi-pagi baca sokmo. Nampak kata tak boleh gapo ni. Tapi kalu kita mati pak, hok kita ada semua, duit, kereta, motor, ตำแหน่ง ชื่อเสียง namo, semua kita tinggal lako, pah hok ada dalam kubur kelinga kita, pahala amalan doa kita duk baca lek pagi tu yo. Doa-doa yang kita duk baca lek pagi, Quran hok kita duk baca, semaye hok kita duduk rokok, duduk sujud, hok tu yo. Hok duduk telinga kita sungguh. Kita duduk wak amal ni, ibu bapa adik kakak semua, hok kita nak wak gi akhirat. Ha, gitu eh. Di atas dunia hari ni hok kita ต้องการ rumah, pah ada dah. Kita ต้องการ duit, hari ni kita ada dah duit. Boleh beli makanan, boleh beli minuman. Nah, kita gapo? สิ่งที่kita ต้องการบนโลกดุนยา ni ในการใช้ชีวิตในตอนนี้ บนโลกดุนยา Allah Taala ให้กับkitaหมดแล้ว Kereta, motor, kerja, Tuhan wi. Hok kita ต้องการ guna akhirat tu ada dak lagi? Ni doa-doa lek pagi hok kita duk baca hari ni, ibu bapa adik kakak semua, bekale hok kita wak gi akhirat lako, คือเสบียงที่kitaนำพาไปในวันakhiratโลกหน้า. Ko kita tak berime kata ada โลกหน้า? Berime lako ha ni. Sebab tu kita rasa mujur dan mujur dan mujur. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Yang mana Allah pilih kita hari ni, wi kita boleh baiki diri, wi kita boleh baca doa lek pagi, wi kita boleh semaye lek male, wi kita boleh baca Al-Quran, wi kita boleh zikir. Nah, zikir sebut nama Allah. Dulu kito lobe, dulu kito tok reti, dulu kito tok ngaji, dulu kito tok dengar ore ngajar. Hari ni dok, Tuhe pilih doh kito. Kito raso mujur. Nah, sebab tu ibu bapok, ni satu doa yang sangat hebat, ni satu doa yang sangat molek. Hok Nabi sebut dale hadis, baco pak kali, ore tu Allah jago wi selamat daripado nerako. Ha, tok percayo buko dale kitab hadis. Tok percayo gi buko dale kitab hadis hok Nabi royak. Sungguh ni. Ha, sebab tu kito raso mujur, yang mano Allah Taala pilih puok kito semuo, wi buleh baco sokmo-sokmo tiap-tiap hari. Alhamdulillah. Buke mudoh deh. Amale istiqamah hok kito wak sokmo ni payoh sekali. Payoh sekali. Sapo-sapo hok buleh wak amal ibadat, nah, istiqamah, istiqamah ni wak sokmo. Wak sokmo. Contoh misalnyo kato lek pagi-pagi baco doa sokmo, baco doa sokmo. Kalu yo tokde masuk dale reka muzakaroh pun, yo baco sokmo jugok. Ha, mugo yo ingat doh ke, doa yang pertamo, duo, tigo, pak, ingat lako doh, yo baco diri dio tokde nok masuk dale reka sebab kito keno ประชุม ko guano. Contoh misalnyo kato. Ha, dok. Allahumma salli ala Muhammad. Allah kasih kepado ore hok wak amal ibadat dengan istiqamah walaupun sikit yo wak. Tapi yo wak sokmo. Alhamdulillah. Mitok wi Allah Taala kasih kepado puok kito semuo. Amin. Dengan sebab kito buleh baco doa lek pagi sokmo sapa hari ni, mitoklah wi ini satu tano kato Tuhe saye dan kasih kepado puok kito semuo. Amin. Amin, insya-Allah. Amin ya rabbal alamin. Ibu bapok adik kakok semuo. Pah ibu bapok adik kakok semuo, doa ni ke, doa hok Nabi royak, selamat daripado api nerako jahanam di hari akhirat. Ibu bapok adik kakok semuo, ambo nok yak wi kito semuo ni ke, ha, tahu dan napa kito tahu lako, kato api di atah dunio ni sangat-sangat panah doh. Matahari ni, matahari hok duduk panah ceng ni. Tagi ke buko belah tengoh lagu mano raso matahari. Panah, basuh kipah doh pun tok habih lagi panah. Kuatnyo. Nah, matahari sak ni tu panah. Tu baru matahari ngan palo kito ni ke. Berapo ratuh ribu, berapo ratuh juto. Nah, duk jauh ngan palo kito, tapi kito raso panah, habih-habih panah. Taro panah matahari kito tok leh nok ok, apatah lagi panah api nerako di hari akhirat esok. Sebab tu takut sekali ibu bapok adik kakok semuo. Nah, sebab tulah, ore-ore hok duduk derako kepado Allah, duk zina tok weti, duk ngupak tok weti, tok semaye. Cubo mikir molek. Kito lawe ko nok menanggung nok api nerako Tuhe di hari akhirat nu? Tok lawe, tok lawe. Sakit ibu bapok adik kakok semuo ni. Nah, Allahu Rabbi. Taro api di atah dunio, duk mitok lindung dengan Allah daripado api akhirat. Ni api di atah dunio ke, ya Allah, ya Tuheku, mu jange wak masuklah aku dale api akhirat. Taro api dunio ni ke panah habih licin doh ni. Mitok wi jauh daripado api nerako akhirat lagi ni nok oyak tu. Api samo api yo takut samo yo. Apatah lagi kito manusio. Ha, sebab tu alhamdulillah kito raso mujur, yang mano hari ni Allah doh pilih puok kito semuo. Nah, marilah kito baco doa ni bersamo-samo supayo Allah Taala jago puok kito semuo, wi selamat dan wi jauh daripado api nerako. Amin. Amin, insya-Allah. Baco pak kali. Semuo pakak baco lako, ore tuo, ore mudo, sebab doa hok ni ke doa hok Nabi ajar. Buke doa hok ni utuk ore tino sajo, buke doa ni utuk ore jate sajo, buke doa ni utuk ore hok buleh maye sajo, ore uzur tok leh baco, buke, semuo ore. Sebab tu ore hok buleh baco ambo royak tu, ore hok Tuhe pilih. Rajo pilih kito, kito raso guano? Rajo pilih kito, wi kito wak kijo hok dio. Mung aku pilih, pah tu mung wak kijo hok ku deh. Rajo pilih kito, kito lopak doh, mujur doh. Ni Allah pilih kito, wi kito buleh buat doa-doa, wi kito buleh baco doa-doa hok Nabi ajar. Kito tok raso mujur eh? Allah pilih kito, kito ni buke ore juruh, kito ore lobe, kito ore tok molek. Tapi Allah pilih kito, wi kito buleh baco doa-doa hok Nabi ajar. Tok raso mujur hati eh? Raso mujur, raso lopak ustaz. Contoh kato, nok kato mujur puok kito semuo nah. Sebab tu marilah kito baco bersamo-samo supayo Allah Taala balah kebaike kepado kito semuo. Amin. Nah, insya-Allah. Lepah tu ramai-ramai puok kito semuo ni. Sapo-sapo hok takdok กดไลค์ bawoh ni lagi, takdok กดแชร์ lagi. Nah, kito pakak กดไลค์, กดแชร์ bersamo-samo. Deh, insya-Allah Tuhe wi pahalo. Ha, pagi ni malaikat Raqib Atid hok duduk sebeloh kane dan hok duduk sebeloh kiri yo tulih. Ha, pagi ni mu dengar ore ngajar buleh pahalo doh. Mu baco doa lek pagi mu buleh pahalo doh. Pah tu mu กดไลค์ pulok, mu กดแชร์ pulok buleh pahalo pulok situ. Jadi kito duduk wak pahalo, kito duduk buleh pahalo sokmo. Gerok geri kito tu, ngan การกระทำ kito semuo tu, จะได้รับผลบุญอย่างมากมาย Deh, insya-Allah, mai kito baco bersamo-samo doa ni. Semuo keno baco lako deh, pakak baco lako Allahu Rabbi ya Karim. Dulu kito dok baco doh, sapa doh maso kito keno beruboh. Sapa doh maso kito keno pakak wak amal bersamo-samo, insya-Allah. Mai kito baco bersamo-samo. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni asbahtu usyhiduka wa usyhidu hamalata arsyika wa malaikataka wa jami'a khalqika annaka antallah la ilaha illa anta wa anna Muhammadan abduka wa rasuluka. Allahumma inni asbahtu usyhiduka wa usyhidu hamalata arsyika wa malaikataka wa jami'a khalqika annaka antallah la ilaha illa anta wa anna Muhammadan abduka wa rasuluka. Allahumma inni asbahtu usyhiduka wa usyhidu hamalata arsyika wa malaikataka wa jami'a khalqika annaka antallah la ilaha illa anta wa anna Muhammadan abduka wa rasuluka. Allahumma inni asbahtu usyhiduka wa usyhidu hamalata arsyika wa malaikataka wa jami'a khalqika annaka antallah la ilaha illa anta wa anna Muhammadan abduka wa rasuluka. Allahumma inni asbahtu usyhiduka wa usyhidu hamalata arsyika wa malaikataka wa jami'a khalqika annaka antallah la ilaha illa anta wa anna Muhammadan abduka wa rasuluka. Allahumma inni asbahtu usyhiduka wa usyhidu hamalata arsyika wa malaikataka wa jami'a khalqika annaka antallah لا إله إلا أنت وأن محمدا عبدك ورسولك. Alhamdulillah. Semoga puak kito semuo rama-rama sakni tu, nah, hok mano baco doa sakni, mitok ya Allah Taala selamatkan kito semuo daripado azab, daripado sekso, daripado panah api nerako jahannam di hari akhirat esok. Amin, insya-Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, kalaulah namo puak kami semuo ado di nerako jahannam, ya Allah, mitoklah wi Engkau buwe, ya Allah. Mitoklah wi Engkau sapuh, ya Allah. Kami tahu kato kami semuo ni ado maksiat, ado buat bendo hok Mu lare, ya Allah. Mitoklah wi Engkau maaf kepado puak kami semuo, ya Allah, dan mitoklah wi Engkau bagi hidayah kepado puak kami semuo, wi puak kami semuo buleh tinggal segalo hok Mu lare dan buleh taubat kepado-Mu, ya Allah. Amin, insya-Allah. Amin ya rabbal alamin. Itu di antaro. Alhamdulillah. Ibu bapa dan akak semuo, kemudian kito mari baco doa so lagi. Doa hok ni doa raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyya wa rasula. Doa ni, nah, sayo jupo dan sayo dapat dale kitab ado tigo kelebihe. Nah, hok Nabi sebut dale hadis. Ibu bapa dan akak semuo, doa-doa yang kito duk baco lek pagi ni doa hok Nabi baco. Buke doa hok sayo wak diri, jange pehe bek tu. Tok soh baco ku doa lek pagi. Bakpo? Buke hok Nabi dok. Doa hok Nabi baco. Nah, sahabat-sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam baco doa-doa hok lek pagi. Sapa anok-anok yo tanyo, "He ayoh, geno ayoh baco sokmo doa lek pagi bek ni?" Ha, supo ngan puak kito. Pagi-pagi duk baco, nah, duduk. Nah, buat dale rumoh kito ke, kito pase ke, kito baco Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta, baco bismillahillazi la yadurru, baco Allahumma inni asbahtu, baco raditu billahi rabba. Bakpo duk kaco baco sokmo doa tu? Sebab Nabi baco. Nah, sahabat pun geno duk baco, nah, sokmo doa ni, he ayoh? Sahabat kato, he anokku, he awe, ayoh baco doa ni sokmo lek pagi, sebab ayoh dengar Nabi baco doa ni. Ayoh baco doa ni nok turut Nabi. Nabi ajar, Nabi baco, mako ayoh umat Nabi, ayoh kasih ke Nabi, ayoh nok wak turut Nabi. Puak kito semuo supo gak. Bakpo duk baco doa ni? Doa raditu billahi rabba lek pagi. Doa Allahumma anta rabbi lek pagi. Bakpo duk baco? Sebab Nabi kito baco, kito wak amal turut Nabi. Sebab tu kito mujur hari ni. Dulu kito tok biaso baco, ไม่รู้ว่าจะมีดุอาแบบนี้ในยามเช้า. Tok tahu kato ado doa bek ni lek pagi. Hari ni kito tahu doh. Tuhe wi kito buleh ngaji, Tuhe wi kito buleh dengar ore ngajar, kito ก็ได้รับความรู้ ก็อ่านทุกวันในตอนนี้ sapa ingat doh. Hei, kalu ingat doh pun jange weti nah. Namo ke, ustaz, sayo ingat lako doh, sayo จดจำ lako doh. Ingat lako doh doa-doa hok ustaz duk baco. Ingat habih doh. Raditu billah pun ingat, Allahumma anta rabbi pun ingat. Pah tu tok noh baco doh. Dok, ingat doh pun teruskan baco lagi. Ha, deh, insya-Allah. Ha, tu di antaro ibu bapa adik akak semuo nah. Mai kito baco doa ni pulok. Nabi sebut dale hadis tigo perkaro ni. Ore baco doa hok ni, ore tu dapat tigo perkaro. Pertamo, Allah Taala wi rahmat kepado ore tu di hari kiamat esok. ในวันอาคิเราะห์ esok, Allah Taala จะให้rahmatแก่พวกเรา. Ambo nok tanyo rama-rama semuo puak kito ni ke, kito ต้องการไหม? Kito nok ko dok wi kito dapat rahmat daripado Allah? Nok, kalu gitu baco doa ni. Yang duo, Nabi kato, Nabi piping kito di hari kiamat esok. Supo ngan kito. Ha, mak kito, abah kito ke, takut kito sesak ke, yo piping tange kito, bawok kito jale. Ha, supo ngan kito gi Mekoh Madinoh. Tok biaso mari Mekoh, tok biaso mari Madinoh. Oh, kalu kito tok piping tange puak-puak kito ke, sesak atau wah ni. Ha, pege tange, piping tange, bakpo? Tokse wi sesak. Pah di pade mahsyar esok ibu bapa adik akak semuo sesak deh. Kalu Nabi Muhammad tok piping kito. Nabi kato, sapo baco raditu billahi rabba, nah, pado waktu pagi tigo kali, Nabi piping kito di hari kiamat esok. Yang ketigo, Nabi sebut dale hadis, ore tu buleh masuk syurgo. Denge rahmat Allah Subhanahu wa Taala kito buleh masuk syurgo. Insya-Allah, puak kito semuo hok mano baco doa-doa lagu ni, doa-doa bek ni sokmo pado waktu pagi, mitok wi Allah Taala masukkan puak kito semuo dale syurgo di hari akhirat esok. Amin, insya-Allah. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah. Mai kito baco bersamo-samo, raditu billahi rabba, rama-rama. Nah. Bismillahirrahmanirrahim. Raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallama nabiyya wa rasula. Raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallama nabiyya wa rasula. Raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallama nabiyya wa rasula. Raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallama nabiyya wa rasula. Alhamdulillah, yang mano Allah Taala doh bagi taufik hidayah kepado puok kito semuo, yang mano Allah Taala izin wi mulut kito buleh baco doa-doa lek pagi. Semoga Allah Taala wi rahmat kepado kito dan Allah Taala apun doso kito dan Allah Taala wi berkat kepado puok kito semuo di pagi ni. Amin, insya-Allah. Amin ya rabbal alamin. Itu di antaro, nah, itu di antaro doa-doa yang kito baco sokmo pado waktu pagi. Alhamdulillah. Pagi mari pun baco doa ni. Pagi ni pun baco dan pagi esok pun kito nok baco seterusnyo. Teruskan kito baco, insya-Allah. Itu di antaro, nah. Lepah tu ibu bapok adik kakok semuo, pagi ni kito nok masuk ngaji sikit lagi. Jadi gini. Pado maso lek pagi ni, puok kito semuo keno tahu lako deh. Lek pagi-pagi sudoh maye subuh sapa matahari naik, maso yang berkat. Wi pehe deh. Sebab gapo sayo royak kato maso lek pagi ni maso berkat? Sebab Nabi berdoa mitok nga Tuhe, wi pado waktu pagi ni ke ado ความบรอกัต. Yo, maso lek pagi buke kato yo ado berkat denge sediri dio dok. Maso lek pagi-pagi ado keberkate sebab Nabi berdoa nga Tuhe. Ni, ambo nok oyak kato Nabi Muhammad doa, "Allahumma barik li ummati fi bukuriha." Nabi Muhammad doa mitok wi pado maso lek pagi ado berkat. Buat kito tahu kato maso lek pagi ado keberkate doh, molek kito nok wak amale gapo. Maren kito ngaji doh, pagi maren ngaji doh, amale hok molek kito wak pado maso lek pagi, sebab maso lek pagi ado keberkate. Pertamo, kito baco doa-doa yang Nabi kito sallallahu alaihi wasallam aja mari. Nabi kito baco, "Allahumma bika asbahna," kito baco. "Allahumma anta rabbi," kito baco. "Bismillahillazi la yadurru," kito baco. Apa ni? "Allahumma inni asbahtu usyhiduka," kito baco. "Raditu billahi rabba," kito baco. Sebab semuo doa tu daripado Nabi sallallahu alaihi wasallam, hok Nabi kito baco, hok Nabi kito royak pado waktu pagi kito wak amal. So, amale hok kito wak pado waktu pagi, yang pertamo baco doa. Hok kito ngaji doh pagi maren, dan pagi maren pun kito baco semuo doh. Yang keduo, ibu bapok adik kakok semuo, kito nok ngaji pagi ni. Ha, nah, kito ni ke keno wak amal ibadat kepado Allah gini. Maso hok molek kito wak amal ibadat kepado Allah ni ke, yo ado banyok. Tapi, nah, maso hok molek kali, pehe dok? Kalu sebut kato maso hok molek, maso hok berkat tu. ในทุกๆ วันจะมีเวลาที่บารอกัต ในยามเช้า เวลานั้นก็คือในยามเช้า Maso tu ก็คือ maso hok tu maso pagi, pehe dok? Sebab tu ibu bapok adik kakok semuo, maso-maso berkat lek pagi bek ni, jange duk sajo puok kito. Jange duk nyapu sajo rumoh, jange duk sipe rumoh sajo. Wak amal ibadat hok Nabi kito royak atik wi kito dapat berkat yang มากมาย. Kalu sebut kato nok ko dok berkat nok, tapi suruh wak amal malah. Nok dapat berkat bek mano? Mari kito ngaji doh, ข้อที่ 1 ก็คือ baco doa hok Nabi kito baco, hok Nabi kito aja. Pah kito semuo pun dok baco sokmo doh tu. ข้อที่ 2, kito nok wak amale gapo lagi hok molek di waktu pagi. Ni tano molek ni, ingat molek. Nah, pado maso lek pagi, pagi-pagi boh kito bangun tido pak. Nah, sudoh kito maye subuh gapo semuo tu, kito molek wak amale gapo katik. Ha, setengoh-setengoh ore tak dok wak gapo perkaro, duk nengung, duk main โทรศัพท์. Ha, duk tengok ละคร dale YouTube, nauzubillah min zalik. Kito wak ama deh, wi Tuhe bagi keberkate. Yang keduo, ibu bapok berzikir kepado Allah. Ni ulama sebut dale kitab. Waktu yang berkat lek pagi bek ni ke, molek kito wak amale gapo katik, di antaronyo lagi ibu bapok adik kakok semuo berzikir kepado Allah Subhanahu wa Taala. Zikir kepado Allah. Allah Taala sebut dale Quran, "Wasabbih bihamdi rabbika bil asyiyyi wal ibkar." Allah Taala suruh kito sebut namo Allah. Ni Allah suruh ni. Tuhe kato, dan bertasbihlah. Puji kepado Tuhe di maso lek pagi dan lek pete. Makno katonyo, pado maso lek pagi masuk dale maso hok Tuhe suruh kito berzikir kepado Allah. Jadi kito buleh tahulah kato, oh, maso hok molek kito, nah, apo ni, wak, apo ni, maso hok berkat lek pagi molek kito wak amale, seterusnyo berzikir kepado Allah. Ibu bapok adik kakok semuo, kalu kito sebut คำว่า zikir kepado Allah Taala ni ke, dio banyok kelimoh-kelimoh zikir, คำ-คำ zikir tu banyok. Nah, sayo nok royak di sini pagi ni, sayo nok royak duo. Kito nok zikir hok lain lagi tu tak apo, tapi duo zikir ni Nabi suruh baco di waktu pagi. Kito nok zikir hok duo ni ke, hok kito nok ngaji pagi ni di maso mano-mano pun buleh. Maso lek male, maso ko nok tido, buleh lako. Tapi di waktu pagi tu jange tingga, ibu bapok. Pehe dok tu? Ni, ambo nok royak, ado duo zikir. Ado duo zikir hok Nabi suruh kito baco zikir ni pado maso lek pagi. Tano molek, ingat molek. Tok tahulah kato puok kito semuo ramai-ramai ni, duduk wak ke dok amale hok ni? Duduk zikir ke dok lek pagi hok ni? Ko duk zikir hok mano? Zikir hok Nabi kito aja baco ke dok? Kalu baco, alhamdulillah. Kalu tok baco tu doh, ha, rugi kito lah. Ado lagi ko zikir hok nok molek pado nge hok Nabi? Sapo-sapo hok aja zikir, hok mano-mano, asalke zikir-zikir ni sebut kepado Allah, puji kepado Allah, ikutlah. Tapi hok molek kali hok Nabi aja. Kito ni kito tingga hok Nabi aja gi mik, ha, tu doh. Kito nok baco zikir hok ore lain buat pun tak apo. Tapi hok molek kali hok Nabi aja. Kito hok Nabi aja tingga, tok zikir, ha, tu masalah. Ha, zikir gapo? Hok sayo royak atau hok sayo nok sebut di pagi ni duo. Zikir duo ni ado dan hok Nabi suruh kito zikir lek pagi. Deh, pagi-pagi bek ni, kito ore-ore tino ko, kito ore-ore jate ke, waklah. Waklah amale zikir ni. Pas zikir ni ke, tok nati ado air semaye, tok nati cuci pado haid nifah. Ore tino ที่มาประจำเดือน, ore tino hok mari uzur pun buleh zikir. Buleh zikir. Deh. Ibu bapok, ข้อที่ 1, zikir hok mulo-mulo. Hok, nah, hok ado pado waktu pagi ni. Zikir la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Ha, zikir hok ni. Ha, pah kito semuo ramai-ramai, duk baco ke dok zikir hok ni pado maso lek pagi? ในยามเช้า ทุกๆ เช้า kito อ่านหรือเปล่า ดุอานี้ zikir ni? Ha, buku ni. Kito zikir ke dok hok ni? Lek pagi, kecek mudoh-mudoh. Maso lek pagi, kito baco ke dok zikir la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir? Baco ke dok? Ko duk baco hok mano? Hok Nabi aja bacolah zikir la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Lek pagi kito baco dok? Ni Nabi suruh ni, ni Nabi royak, ni Nabi aja. Ore hok baco zikir hok ni, ibu bapok adik kakok semuo, pitu langit Tuhe buko. Ni, supayo kito semuo pagi ni baco. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Pitu langit Tuhe buko dan Tuhe tengok kepado kito, apo doa hok kito mitok Tuhe terimo habih. Kito baco zikir hok ni lek pagi pak, pitu langit Tuhe buko. Ustaz, sayo baco sokmo doh lepah maye limo waktu, lepah asa baco, lepah ngorek baco, lepah isya baco. Lepah maye tu suku. Lepah maye tu kito wak wirik, hok tu wirik lepah maye. Hok ni zikir lek pagi. Ha, hok ni zikir lek pagi, pehe dok? Zikir lek pagi, zikir lek pete. Oh, hok ni pun kito dok baco lepah maye ngorek. Hok tu wirik lepah maye. Ha, pehe dok tu? Nah, hok wirik lepah maye ko baco gi lah. Hok ni kito tamoh satu maso lagi, wi berkat. Ha, nah, Allahu Rabbi. Nah, lepah maye tu kito baco lepah maye. Hok Nabi kito aja so lagi pulok, baco lek pagi tu baco ko dok tepak hok Nabi suruh baco. Ha tu, pehe dok? Tengoh hari kito nok baco, buko belah tengoh tagi nok baco la ilaha illallah wahdahu la syarik. Buleh. ไม่มีปัญหา Tak dok larange gapo, tapi amo nok oyak di antaro tepak hok molek kito baco zikir hok ni, iaitu pado maso lek pagi. Ha, nah, sapo yang baco, nah, zikir hok ni, Allah Taala buko pitu langit dan Tuhe tengok kepado ore baco, apo permitoe, apo doa-doa ore hok zikir hok ni yo mito, Tuhe terimo. So. Nah, Allahumma salli ala Muhammad. Pah Nabi sebut dale hadis pulok. Nabi kato gano? Nabi kato, "Wa khairu ma qultu ana wan nabiyyuna min qabli la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir." Nabi kato gano? Nabi kato, nah, dan sebaik-baik zikir hok aku zikir, Nabi kato. Nabi kato sebaik-baik zikir hok aku zikir, dan sebaik-baik zikir hok Nabi dulu-dulu zikir. Ish. Nabi dulu pun zikir hok ni jugok. Mano? La ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Makno katonyo, zikir la ilaha illallah buke puok kito sajo hok baco. Nabi Muhammad kito diri sallallahu alaihi wasallam baco dan Nabi dulu-dulu pun baco, Nabi Muhammad royak. Kito tok biaso denga Nabi Ade royak. Kito tok biaso denga Nabi Nuh baco. Tapi Nabi Muhammad kito sallallahu alaihi wasallam royak kato Nabi dulu-dulu pun duk zikir hok ni. Pah Nabi kato gano? Sebaik-baik zikir hok aku baco dan sebaik-baik zikir hok Nabi dulu-dulu baco. Ni hok ni. Ha, tu dio. Sebab tu alhamdulillah kito buleh tahu doh. Satu zikir hok aku keno wak amal, nah, hok sebaik-baiknyo, hok molek-moleknyo, la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Keno baco zikir hok ni katik. Kalu dale tarang zikir hok kito duk baco di hari-hari tu, ไม่มี zikir hok ni, nyo. Bubuh zikir hok ni, wi jadi satu zikir hok kito baco pado maso lek pagi tu katik. ในแต่ละวัน kito ko zikir ทุกวันใช่ไหม Kito zikir sokmo lek pagi dok, lek hari, tiap-tiap hari ko zikir ทุกครั้ง ขอให้ซิกเกอร์อันนี้เป็นหนึ่งในซิกเกอร์ที่เราทำประจำ Mitok wi hok ni satu zikir hok kito baco sokmo-sokmo pado tiap-tiap hari, insya-Allah. Ha, tu di antaro dio ibu bapok dan akok semuo. So, lepah tu satu hadis Nabi sebut, man qala ghadwatan. Barang siapo membaco pagi-pagi. Ha ni. Kito baco doa hok ni pado maso lek pagi-pagi. Ha, nah, lek pagi-pagi baco doa ni, zikir ni. La ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Yo baco berapo kali lek pagi tu? Nabi kato yo baco asyra marratin, asyra marratin. Yo baco 10 kali lek pagi. Ni, ha, ado hadis riwayat, nah, daripado, apo namo ni, At-Tabarani. Ha, nah, dan Imam Ahmad pun ado royak, sahabat hok royak, iaitu Abu Ayyub Al-Ansari radhiyallahu anhu. Nah, Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, sapo-sapo baco la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Yo baco hok ni pado maso lek pagi 10 kali. Ha, misalnyo atah hari ni. Hari ni kito baco lek pagi 10 kali. Baco lek pagi 10 kali. Gapo hok Tuhe nok wi kito? Sapo-sapo baco zikir hok ni 10 kali lek pagi, tengok Nabi kato. Ni Nabi royak balase ni. Hok Tuhe nok bagi kepado kito ni. Pertamo, kataballahu lahu asyra hasanatin. ข้อที่ 1, balase dan kelebihe hok Tuhe wi kepado ore baco. Yang pertamo, Allah Taala tano dale surak ni. He, apo ni, malaikat Raqib Atid ni ke? Tuhe royak, he malaikat Raqib Atid, mung tano wi dio ni, nah, buleh pahalo supo ngan dio buak 10 kebajike. Tuhe kato, he malaikat, hamo ku sore ni, si anu bin si anu, fulan bin fulan, dio baco la ilaha illallah wahdahu la syarikalah 10 kali ke? Mung tano kato dio ทำความดี 10 อย่าง. Mung tano kato dio wak kebaike 10 perkaro doh. Kito baru bangun tido yo. Tak ado gi wak gapo kebaike gapo gi. Nah, baru duk dumoh tak ado gi wak kijo gapo gi. Tapi kito cak ได้รับผลบุญ เท่ากับ kito ทำความดี 10, apo ni, 10 kebajike kito dapak. Allahu Rabbi. 10 hasanah kito dapak. So, hok Nabi kato. Pah tu, wa maha anhu asyra sayyi'atin. Dan hapus daripadonyo 10 kejahate. Allah Taala ลบล้างความผิดบาป kito 10 perkaro. Kito wak doso 10 perkaro, hok lepah mari, Tuhe apuh bih 10 doso tu hok kito wak. Duo. Pah tu, wa kunna lahu biqadri asyri riqabin. Dan Allah Taala wi pahalo, nah, 10 ore hok kito merdeko. Supo ngan kito merdeko ore 10 ore doh. Ha, nah, tigo. Wa ajarahullahu minasy syaitan. Dan Allah Taala menjauhkannyo daripado syaitan. Ore baco zikir hok ni nek pagi 10 kali, Allah Taala wi ore tu jauh daripado syaitan iblih. Tuhe wi jauh daripado syaitan iblih. Ha, ni fak kito semuo rama-rama. Lebih-lebih lagi, ore hok keno siasat tu. Sapo hok keno siasat, sapo takut keno siasat, nah sihir, bacolah zikir hok ni, la ilaha illallah 10 kali ataupun 100 kali sokmo lek pagi. Mugo Nabi royak kato, sapo-sapo baco zikir la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir 10 kali, ore tu Tuhe jago wi jauh daripado syaitan. Sapo royak tu? Nabi Muhammad royak. Ha, gitu nah, Allah besarnyo, besarnyo. Sebab tu, ha, kalu gitu ibu bapok adik kakok semuo, 10 kali tak dok payoh li, tak dok lamo li. Gini, gini, gini. Mari kito pakak baco rama-rama deh. Sayo harak fak kito semuo rama-rama pakak baco lako. Sayo nok bile wi cukup 10 kali, sayo pun baco pagi ni, fak kito semuo rama-rama pun baco pagi ni bersamo-samo, insya-Allah. Jange wi ado sore pun. Kalu misalnyo kato ustaz, sayo ale pun cao. Ha, baco doh tadi. Pukul 6 tadi mugo ustaz wak esok ni ke, wak reke muzakarah pukul 6 tengoh gi. Pukul 6 sayo baco doh 10 kali, 100 kali. Kalu kito baco doh, nok baco pulok pun buleh. ใครที่อ่านแล้ว แล้วก็จะอ่านต่อ Nok baco pulok pun tak dok masalah. Sapo tak baco lagi, mari kito baco bersamo-samo. 10 kali yo. Kalu 10 kali tak leh wak jugok tu tak tahulah. Ha, nah, kito duduk kecek hok ore, duduk ngupak hok ore tu, nah, puluh-puluh je. Ha, lepah seje, seje, lepah seje, seje, tak raso letih, tak raso gapo. Nah, mari kito baco 10 kali zikir hok ni. Wi kito dapak 10 kebaike, wi kito dapak keapune doso 10, dan wi kito dapak pahalo supo ngan kito, nah, merdeko, nah, hamo, ore 10 ore, dan mitok wi kito jauh daripado iblih syaitan. Dan insya-Allah. Mari kito baco bersamo-samo. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. La ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. La ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. La ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. La ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. La ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. La ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. La ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. La ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. La ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. La ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Alhamdulillah, cukup 10 kali. Semoga puak kito semo rama-rama ni ke dapat kelebihe yang sangat besar daripado Allah. Amin. Kalu kito nok baco sapa 100, ko banyok lagi kito buleh. Ha, taruh kito baco 10 tu pun banyok doh. Kalu kito baco 100, ko lebih lagi. Ado setengoh ore tu baco sapa 100. Ha, pun takdok gapo. Alhamdulillah. Wak ko banyok, buleh ko banyok. Nah, balase daripado Allah Subhanahu wa Taala. Lepah tu ibu bapok adik kakok semo, so lagi. Zikir hok ni ni ke, molek jugok kito baco di antaronyo maso kito bangun tido. Ha, deh. Tok tahulah kato puak kito semo duk baco ke dok maso bangun tido tu. Ha? Bangun tido duk baco gapo? Baco alhamdulillahillazi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur, ustaz. Yo, keno doh. Betul doh. Amo lepah pado ni deh, sapo hok yang mano duk baco lamo-lamo doh, sebab duk ngaji lamo-lamo doh, tak apo. Ore hok baru ngaji ni, ingat molek deh amo nok oyak. Maso kito bangun tido, kito baco doa bangun tido, alhamdulillahillazi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Lepah tu baco pulok doa ni. Baco pulok zikir ni, ko bangun tido tu. Baco sekali yo. Kito bangun tido subuh ko, kito bangun tido tahajud ko, nah, kito bangun tido, male-male kito tido, lepah tu bangun tido. Nah, kito baco doa bangun tido dulu. Alhamdulillahillazi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Lepah tu baco pulok doa ni, zikir ni. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Sapo yang baco zikir hok ni maso bangun tido, Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut dale hadis bek ni. Nah, Nabi kato no, Ma min abdin yaqulu inda raddillahi ta'ala ruhahu. Nah, baco la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir, illa ghafarallahu ta'ala lahu dzunubahu walau kanat mithla zabadil bahri. Ni Nabi royak ni. Nabi kato sapo-sapo hok bangun tido, pah tu dio baco la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Pah kito ingat lako zikir hok ni kan. Baco piyo kito bangun tido gatek. Nabi kato geno, Allah Ta'ala apunkan doso ore hok bangun tido, hok baco doa ni sebanyok buih yang ado di air lauk. Sebanyok buih yang ado di air pata. Sebanyok buih yang ado di น้ำทะเล เท่ากับฟองน้ำที่มีอยู่ในทะเล เท่ากับฟองทะเล ฟองทะเล ฟองทะเล น้ำทะเล Kato gi lah. Nok royak kato kalu doso kito, nok hitung, nok bile, nok kiro, banyok supo nga buih yang ado di air lauk, Tuhe apuh bih doso kito. Allahu Rabbi ya Karim. Ha ni sebab tu kito bangun tido bilo, bangun tido tahajud ko, bangun tido, apo namo ni ko, kito bangun subuh ko, kito pun ingat baco doa ni ko bangun tido. Baco zikir hok ni gatek ko bangun tido, Allah apun doso kito sebanyok buih yang ado di air lauk, ibu bapok. Sapo-sapo hok baco doh pagi ni. Kito bangun tahajud saat ni ko, kito bangun subuh saat ni ko, kito pun bangun pak, nah baco doa bangun tido, alhamdulillahillazi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur dulu, pah tu baco zikir hok ni. Nabi sebut dale hadih ni. Kato Allah apunkan doso kito. Sebab tu ore-ore hok duk baco sokmo doh, yo bangun tido pak, yo baco. Yo bangun tido pak, yo baco. Itu tano e kato Tuhe duduk nok-nok apun doso dio sokmo. Kito ore tok baco ni bakpo, gano, ado gano, ado gapo. Doso kito banyok sangat ko Tuhe, sapa Tuhe tok wi kito buleh baco ni. Sebab tu ibu bapok, alhamdulillah, pagi ni kito tahu doh. Oh, lagu tu ustaz deh. Ha, tahu doh ni. Sebab tu kito ngaji pak kito ก็จะได้ความรู้เพิ่มเติม Hok kito tok biaso tahu, kito buleh tahu dan kito buleh wak amal. Kito raso mujur dok yang mano kito buleh ngaji pagi ni? Kito raso mujur dok yang mano kito buleh tahu pagi ni dan kito nok wak amal? Sapo yang tok de wak amal hari ni, kito wak amal pagi esok. Kito male ni kito tido, esok kito bangun, kito baco gatek zikir hok ni. Ha, sapo hok duk wak amal sokmo doh tu tak apolah. Ore hok baru-baru belajar ni kan. Ore hok baru-baru ngaji ni kan. Kito pakat wak amal lako. เพื่อตัวเราเองนะ duk royak ni. Ha, ko ado lagi ko jale hok lain hok buke kito nok turut. Alhamdulillah. Hok Nabi kito sallallahu alaihi wasallam royak. Nah, insya-Allah kito pakat wak amal lako. Sayo berdoa dengan Allah. Minto wi Allah Subhanahu wa Taala bagi taufik hidayah, wi kito buleh baco zikir hok ni sokmo-sokmo. Lek pagi pun baco, lek pete pun baco, bangun tido pun baco, lepah maye fardu pun baco. Pehe dok tu? Zikir hok ni kito molek baco maso mano gatek? Satu lek pagi. Yang duo lek pete. Yang tigo bangun, nah, ko bangun tido. Yang keempat lepah maye fardu limo waktu. Sudah maye zuhur, sudah maye asar, sudah maye maghrib, sudah maye isya, sudah maye subuh. Kito baco zikir hok ni gatek lepah maye 10 kali ataupun tigo kali. Kalu tokse nok baco semuo waktu pun, lepah maghrib dengan lepah subuh keno baco. Lepah zuhur tokse baco pun tak apo. Lepah asar tokse baco pun tak apo. Lepah isya tokse baco pun tak apo. Minto wi kito baco zikir hok ni lepah maghrib dengan lepah subuh pun tak apo doh. Kalu nok baco di semuo, nah, maye fardu, sudah maye zuhur baco, sudah maye asar baco, sudah maye maghrib baco, sudah maye isya baco, sudah maye subuh pun baco. Hok tu buleh, tak ado masalah. Molek ko lagi. Lagi ko molek. Ha, nah, habih itu, itu di antaro. Habih. So, satu zikir. Nah, soroh zikir hok kito molek baco pado waktu pagi. Ingat molek tu. Zikir lek pagi hok kito molek baco hok mano? Hok pertamonyo hok ni kito nok ngaji pagi ni. Hok ni so. Yang keduo, zikir hok kito molek baco pado waktu pagi. Ha, nah, zikir yang keduo, hok ni so deh. Zikir yang keduo, amo nok sebut pagi ni, ibu bapak adik kakok semuo, duo zikir hok kito molek baco di maso lek pagi. Pah Nabi sebut, ore baco zikir hok ni lek pagi, เขาจะได้รับความประเสริฐอย่างมากมาย Saat ni soroh Zikir la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Kito dengar doh kelebihe dio sikit banyok saat ni. Zikir yang keduo, hok kito molek baco di waktu pagi, wak amal ratib puok kito. Ha, lebih-lebih lagi kito ore tuo-tuo doh ke. Nah, tak ado nok wak kijo gapo doh, duk rumoh sajo. Beli buoh sebeh. Beli buoh sebeh, pah tu zikir, zikir, zikir. Yang keduo, zikir hok kito molek baco pado waktu pagi, iaitu subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah, Allahu akbar. Ha, baco hok ni. Oh, zikir hok ni ustaz, ambo duk baco doh ustaz. Oh, yo alhamdulillah. Sapo duk baco doh zikir hok ni pado maso lek pagi, alhamdulillah. Molek bena, Tuhe pilih ore tu. Ore hok samat zikir hok ni pado waktu pagi sokmo-sokmo dai, คนคนนั้นเก่งมากๆ คนคนนั้นจะได้รับความประเสริฐอย่างมากมาย Ore tu dapat kelebihe yang sangat-sangat banyok di sisi Allah Subhanahu wa Taala. Ha, dok. Ibu bapok, yang keduo zikir hok ni. Baco pado maso lek pagi. Ha, nok baco pado maso lek pagi. Puok kito semuo deh. Jange kito malah nok zikir, jange kito raso sege nge zikir. Walaupun kito kato, lo ni kito umo berapo doh? Lo ni kito umo 40 doh ustaz. Ustaz, sayo lo ni umo 40. ครึ่งหนึ่งของชีวิตแล้วที่kito, nah, setengoh umo, setengoh hidup doh kito doh duduk galik denge Tuhe. Tok zikir, tok sebut namo Allah. Walaupun umo kito 40 doh, 50 doh, nok mati tu ado 10 tahun lagi ko, ado 20 tahun lagi ko, ado 30 tahun lagi ko, tok kiro lah. Ado separuh hidup lagi kito nok mati, kito raso mujur doh, tak apo doh. Walaupun dulu kito tok biaso baco zikir-zikir pun, tok biaso ngaji pun, hari ni kito buleh belajar doh, kito buleh ngaji doh, kito buleh wak amal doh sikit banyok, kito raso mujur. Pah tu kito keno pakai usaho wak banyok-banyok. Ha, deh, zikir lek pagi berapo hok ni? Subhanallah, walhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar. Ambo nok royak kelebihe. Ore baco zikir hok ni lek pagi. Sapo-sapo duk baco sokmo doh. Sapo-sapo duduk wak sokmo doh, masya Allah ore tu. Sapo-sapo tak dok wak lagi, mitok pakat wak. Deh, mano? Pertamo. Kato Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi bersabdo, "Man sabbahallah mi'ata marratin bil ghadati, wa mi'ata marratin bil asyiyyi, kana kaman hajja mi'ata hajjatin." Allahu Rabbi. Nabi sebut dale hadis, Nabi kato mano? Nabi kato, sapo-sapo yang tasbih kepado Allah, sapo-sapo yang kato subhanallah, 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 subhanallah. Ha, dio menyucikan Allah Taala, dio sebut, dio zikir untuk menyucikan Allah. Kecek mudoh-mudoh gak, dio kato subhanallah, subhanallah. Berapo kali? 100 kali lek pagi. Ha, pehe dok tu? 100 kali lek pagi. Lek pagi-pagi baco subhanallah 100 kali. 100 kali ibu bapok adik kakok semuo doh. 100 kali. Insya Allah kito buleh wak. Baco subhanallah 100 kali lek pagi. Lek pagi 100 kali, lek pete pun 100 kali. Nabi kato geno, sapo hok buleh zikir lek pagi 100 kali, subhanallah 100 kali, yo buleh kato, yo buleh zikir, ore tu, nah, adolah pahalo hok Tuhe wi tu seperti ore-ore yang mengerijokan 100 kali haji. Allah. Kito duk zikir dumoh. Duk zikir dumoh. Subhanallah, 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 subhanallah. Subhanallah, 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 subhanallah. Berapo kali kito duk zikir tu? 100 kali lek pagi, 100 kali lek pete. Nah, kito buleh pahalo supo nge wak haji di Mekoh. Berapo kali haji? 100 kali wak haji. Buke sekali wak haji. Kito จะได้รับผลบุญอย่างมหาศาล bek tu. Ni Nabi sebut dale hadis. Hadis ni ado bantuk, nah, ado bantuk dale kitab hadis hok Ime Tirmizi. Ime Tirmizi kato hadis ni hadis yang hasan. Hadis hok molek, buke hadis dhaif gapo dok. Ha, ni ibu bapok. Kito จะได้รับผลบุญ. Kito nok buleh pahalo supo nge kito wak haji 100 kali doh. 100 kali wak haji. Pah sapo hok buleh wak haji 100 kali tu? Kito ni ke tok biaso wak haji kali habuk gi. Setengoh ore tu wak haji doh sekali. Setengoh ore tu wak haji duo kali doh. Tapi 100. Taro ore hok duduk Mekoh Madinoh doh tu pun. Nah, buke kato semuo ore hok buleh wak haji sapa 100 kali. Tapi kalu kito zikir hok lagu ni, sokmo-sokmo, lek pagi pun zikir, lek pete pun zikir, kito จะได้รับผลบุญ. Nok buleh pahalo supo nge kito wak haji 100 kali doh. Sapo royak tu? Nabi sallallahu alaihi wasallam royak. Sebab tu ibu bapok, tok sapa maso lagi ko hok kito nok pege wak sebeh hari ni. Neh, ha, kito pakak pege wak sebeh, kito pakak sebut namo Allah Subhanahu wa Taala. So, ومن حمد الله كذلك. Sapo-sapo hok kato alhamdulillah pulok. Saat ni yo zikir คำว่า subhanallah. Pah hok ni pulok alhamdulillah. Ha, sapo-sapo yang memuji akan Allah. Nah, sapo-sapo yang kato alhamdulillah, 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 alhamdulillah. Yo kato alhamdulillah berapo kali? 100 kali lek pagi. 100 kali lek pagi, 100 kali lek pete. Nabi kato gano? كان كمن غزا مائة غزوة. Ore tu buleh pahalo supo denge dio tubik gi pere sabilillah 100 kali. Supo denge dio gi tubik pere sabilillah 100 kali. Allahu Rabbi. Ha, nah. Kito tok biaso gi pere. Kito tok biaso tubik gi pere sabilillah. Tapi kalu kito kato alhamdulillah, kalu kito zikir alhamdulillah lek pagi sokmo-sokmo, lek pagi alhamdulillah kito zikir. Alhamdulillah, alhamdulillah 100 kali lek pagi dan 100 kali lek pete. Nah, Allah Subhanahu wa Taala nok wi pahalo supo nge kito tubik gi pere sabilillah 100 kali doh. Ya Allah. Duo. Duo doh. ومن هلل الله كذلك. Dan sapo-sapo yang mengucap tahlil. Ha, tahlil ni kito zikir la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Zikir คำว่า la ilaha illallah 100 kali lek pagi dan 100 kali lek pete. Ha, ในยามเช้าแบบนี้ kito ko la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Berapo kali? 100 kali. Lek pagi pun 100 kali, lek pete pun 100 kali. Nabi kato gano? Allah Taala wi pahalo kepado ore tu. Nah, seperti mereko yang merdekakan 100 sahayo. Ha, nah, Allah Taala wi. Allah Taala wi pahalo supo nge dio merdeko. Dio ปลดปล่อย ore hok jadi ทาสเป็นอิสระ 100 ore semuo. จะได้รับผลบุญอย่างมหาศาล. Nok dapak ore tu dapak pahalo sangat-sangat banyok daripado Allah. Ha ni, ore hok zikir la ilaha illallah 100 kali lek pagi dan 100 kali lek pete. Tigo doh. Lepah tu, nah, Nabi kato lagi. Apo? Nabi kato, "ومن كبر الله كذلك." Sapo-sapo yang zikir Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar 100 kali jugok lek pagi. Lek pagi yo zikir Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar lek pagi 100 kali. Ha, lek pagi 100 kali, lek pete 100 kali, 100 kali. Nah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ha, nah. Nabi kato gano? Nabi kato, sapo-sapo yang zikir Allahu Akbar 100 kali lek pagi, "لم يأت أحد يوم القيامة بمثل ما أتى به." Ha, nah. Nabi kato di hari kiamat esok, ในวันakhirat. Nah, di hari kiamat esok, tak ado ore nok pahalo banyok supo nge kito. Makno katonyo, di hari kiamat esok, pahalo ore hok banyok sekali, ore hok kato Allahu Akbar lek pagi 100 kali, lek pete 100 kali. Ha, ni tengok. Nah, ore hok baco Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar 10 kali lek pagi. Pah yo kato pulok, yo baco pulok, lek pete pulok 100 kali. Ore tu จะได้รับผลบุญอย่างมากมาย. Di hari kiamat esok, ore hok pahalo banyok kali, ore ni. Tak ado ore lain. Ha, gitu Nabi kato. Illa, ha, illa ni kecuali, makno katonyo, melainke ado jugo ore lain hok pahalo banyok supo ngan kito. Mano? Iaitu man qala mislahu, ore hok baco supo ngan kito. Nabi kato ore hok baco Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, lek pagi 100 kali, lek pete 100 kali. Nah, puok dio lah hok pahalo banyok sekali di hari kiamat esok. Ore hok baco zikir bek tu, banyok sekali pahalo dio di hari kiamat esok. Melainke ado jugo ore lain. Kito gamak kato kito yo, puok kito ni yo, hok pahalo banyok, tapi ado jugo ore lain. Mano? Ore hok baco supo ngan kito. Makno katonyo, dio pun di atah dunio dulu, baco Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar jugo lek pagi 100 kali, lek pete 100 kali. Ha, lagu tu. Allahu Rabbi ya karihani. Sebab tu ibu bapok adik kakok semuo, ถ้าเรามาประจำเดือนนะ Kalu kito mari ประจำเดือน, nok maye tok leh, nok poso tok leh, zikir hok ni pun cukuk doh. Zikir subhanallah 100 kali, alhamdulillah 100 kali, la ilaha illallah 100 kali, Allahu akbar 100 kali. Tengok pahalo banyok gitu mo. Ni Nabi janji, Nabi sebut dale hadis, kato pahalo gitu mo hok Tuhe wi. Buke sayo duk reko. Nah, ado sebut dale hadis. Subhanallah. Sebab tu puok kito semuo rama-rama, kito wak katik. Kito baco katik. Kito usaho katik lah ko, insya-Allah. Neh. Ha, ni setengoh-setengoh ore, เราเสียดายมาก เรามาประจำเดือน จะละหมาดไม่ได้นี่ จะ poso ไม่ได้นี่ แต่ยังมีมากมาย Ado lagi banyok amale-amale hok kito wak pahalo kito buleh banyok. Di antaronyo ni zikir. Subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar. Ni ingat molek deh, puok kito rama-rama ni ke, maso kito mari ประจำเดือน ke, bilo-bilo tok kiro lah, kito ko zikir อย่าได้ขาด. Walaupun semaye tok leh, walaupun poso tok leh, tapi kito buleh zikir kepado Allah Subhanahu wa Taala, insya-Allah. Lepah tu ibu bapok adik kakok semuo, so lagi deh. Zikir subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah, Allahu akbar. Molek kito baco katik di duo tepak. Satu lepah maye fardu, yang keduo ko nok tido male. Buleh dok puok kito? Sapo-sapo yang baco subhanallah walhamdulillah, Allahu akbar maso ko lepah maye. Sudoh maye zuhur yo baco. Sudoh maye asar yo baco. Sudoh maye maghrib yo baco. Sudoh maye subuh yo baco. Subhanallah 33 kali. Alhamdulillah 33 kali. Allahu akbar 33 kali. Lepah tu tamoh selagi, la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu, wa huwa ala kulli syai'in qadir, jadi 100 kali. Gini. Subhanallah 33. Alhamdulillah 33. Lepah tu Allahu akbar 33. Selagi la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Capur jadi 100 kali. Piye mano tu? Lepah maye fardu. Sudoh maye zuhur baco, sudoh maye asar baco, sudoh maye maghrib baco, sudoh maye subuh baco, sudoh maye limo waktu baco sokmo ibu bapok. Nah, baco. Nabi sebut dale satu hadis, Allah Taala apunkan doso kito sebanyok buih yang ado di air lauk. Kalu doso kito nok banyok supo ngan buih yang ado di air lauk, Allah Taala apuh abih doso kito. So. Nah, so doh. Pasa tepak lagi yang kito molek baco zikir hok ni, maso nok tido male-male. Bo nok tido nero bagai, kito zikir subhanallah 33, alhamdulillah 33, apo ni, Allahu akbar 34 kali. Ko nok tido baco, ko lepah maye fardu pun baco. Nabi sallallahu alaihi wasallam royak dale hadis, sapo-sapo hok buleh wak duo maso ni. Sapo-sapo buleh zikir subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 33, belum pado nok tido dengan lepah pado maye fardu. Sudoh maye fardu yo baco. Belum pado nok tido yo baco. Nabi kato gano, ore ni dimasuki syurgo. Ore tu buleh masuk syurgo. Ha ni. Pah puok kito semuo, nah, banyok kito tak dok wak. Maso duduk maye rakaat สุดท้าย. Maso duduk maye rakaat สุดท้าย tu mikir doh kato lepah ni nok make gapo. Misalnyo kato Zohor tagi ke, Zohor tagi, nah, ore duk maye, ore be Zohor, kito pun maye Zohor. รากะอัตที่ 4, rakaat yang keempat hok สุดท้าย tu duk mikir doh. Sudoh maye aku nok make nasi gapo tagi. Ha, duk mikir doh, sudoh maye assalamualaikum, assalamualaikum, cah akak purung gi lalu doh. Cah akak purung gi lalu doh. Sebab apo? Sebab syaitan duk harek dio. Syaitan duk ganggu dio, syaitan duk tipu dio, hei. Sudoh maye gi lalu doh. Kalu mu gi lamak, nasi bih. Ore bubuk nu, ore bubuk nu. Ha, kito pun sudoh maye assalamualaikum, assalamualaikum pun tok tahu lah lagu mano. Nok wi bangun tepak duduk semaye, tok sir wi zikir hok tu. Sebab Nabi kato, sapo zikir hok tu buleh masuk syurgo. Ha, tapi syaitan yo tok sir wi kito masuk syurgo lah. Taro Nabi Adam alaihissalam duduk dale syurgo tu, yo harek tubik mari lagi syaitan iblih ni. Pah kito hok tok masuk lagi ni, ko lagi yo kacau. Ha, kito baco deh. Kalu kito tok de nok baco tepak semaye pun tak apo lah. Kito baco. Kalu kito duk jale tubik di tepak semaye tu, baco subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 33 kali. Ha, dok. Lepah tu kalu nok tido male ke, male-male nok tido, baco atik subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 33. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir satu kali. Hok sayo royak ni ke, hok Nabi Muhammad royak ni, buke sayo duk reko ni. Hok sayo royak baco lepah maye tu Nabi aja. Baco ko nok tido tu pun Nabi aja. Kito duk wak amal hari ni, nah, dio mato ustaz, sayaทำทุกอย่างที่อุสตาดสอนนะ. Ya, alhamdulillah. Tapi sebenarnyo kito duk wak amal turut hok Nabi aja. Wi kito semuo napok jange hok sayo. Napok hok kito duk wak amal hok Nabi aja. Sayo ni ke sebagai ore hok royak hok sapa yo. Sayo royak ato ni hok Nabi kito aja bek ni, bek ni, kito pun wak. Kito duk wak amal tu ke hok Nabi kito aja lako tu. Sebab tu alhamdulillah, yang mano hari ni Allah Taala wi ilmu kepado kito, wi taufik hidayah kepado kito, kito buleh wak amal ibadat kepado Allah Subhanahu Wa Taala. Mitok wi fok kito semuo rama-rama buleh pakat wak amal, buleh pakat zikir, duo zikir hok kito ngaji pagi ni. Satu, zikir la ilaha illallah wahdahu la syarikalah deh. Lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Nah, mulo-mulo zikir hok ni. Ha, zikir la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Nah, hok ni. Yang keduo, zikir subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Insya-Allah Taala, amin. Mitok wi Allah Taala buko hati fok kito semuo. Mitok wi Allah Taala bagi taufik hidayah kepado fok kito semuo. Wi fok kito semuo rama-rama hok mano ngaji pagi ni buleh wak amal, buleh zikir kepado Allah Taala sokmo-sokmo lek pagi dan lek pete. Nah, zikir hok la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir pun mitok wi kito buleh wak amal, dan zikir subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar pun kito buleh wak amal belako, sebab duo-duo zikir ini daripado Nabi sallallahu alaihi wasallam kito. Amin insya-Allah. Amin ya rabbal alamin. Insya-Allah, amin. Allahumma a'inni ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatika. Amin ya Rabb. Habis itu, itu di antaro deh. Alhamdulillah ibu bapak dan akak semuo, kito buleh ngaji pado pagi ni. Jadi kito buleh ambik kesimpule, ข้อสรุป kato, ข้อสรุป katonyo, pado maso lek pagi, maso yang ado keberkate, ado berkat. Maso lek pagi hok berkat bek ni ke, kito mulai wak amale gapo atik. Pertamo, kito ngaji doh pagi mare, amale baco doa lek pagi-pagi. Yang duo, pagi ni kito ngaji amale berzikir kepado Allah. Zikir hok molek kito baco lek pagi, duo zikir ni hok sayo wak hari royak. Ha, nah, lepah tu fok kito semuo, sayo pun supo, fok kito semuo pun supo pakat usaho. Lepah tu hok sayo royak ke, nok royak tigo amale. Tigo amale hok kito molek wak di maso pagi, nanti amale yang tigo tu kito sambung pagi esok. Insya-Allah Taala deh, kito sambung pagi esok pulo insya-Allah Taala, itu di antaro. Habis itu. Nah, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Lepah tu ibu bapak dan akak semuo. Nah, jadi, hari ni, nah, kito ambik maso muzakarah lek esok sekat ni dulu. Jadi, di apo ni, di pondok tepak ambo ni ke, puok nok jake di nah rumoh ambo ni ke, hari ni wak suro Tok Bake. Tok Bake tu wak suro hari ni, insya-Allah. Nah tengok tagi lah, kalu geno-geno sayo pun nok wak live esok jugolah. Wi puok kito semuo tengok suro. Di kapung-kapung puok kito semuo tu wak suro dok lagi weh. Nah, suro lebih kure kito wak ni duo kawoh yo. Duo kawoh sikit-sikit lah. Wi kada buleh make ore dale kapung sikit banyok dan tok-tok baki kito yo. Alhamdulillah, itu di antaro dio. Habih itu, insya-Allah ibu bapok adik kakok semuo, kito sambung ngaji kito, muzakarah kito pado male ni pulok. Kitab Penawar Bagi Hati male ni, insya-Allah. Nah, sapo-sapo hok tok ngaji kitab Nawar male tu, kito gi dengar lah hok male. Nah, kito gi dengar hok male, insya-Allah. Jadi pagi ni sekat ni lu, kito sambung. Nah, ngaji kito male ni pulok kitab Penawar Bagi Hati, insya-Allah Taala deh. Habih itu, mako pagi ni sekat ni dulu. Nah, kalu ado saloh dan silap kok mano, sayo mohon minto maaf jugo. Dan sayo berdoa nge Allah Subhanahu Wa Taala, minto wi Tuhe bagi rahmat, minto wi Tuhe bagi kebaike kepado kito semuo. Amin, insya-Allah. Demo kato nok mari make atik suro depo nok jake, ha, mari takut tok cukup. Kito wak duo kawoh haluh-haluh yo, sekada make tok bake, sekada bagi kok jire-jire tepi rumoh kito. Nah, alhamdulillah lah. Terimo kasih banyok-banyok kepado puok kito semuo dah, insya-Allah. Jadi insya-Allah puok kito semuo rama-rama, nah, kito pakat doa bersamo-samo, nah, katok majlih bersamo-samo. Semogo Allah Taala, nah, bagi rahmat, bagi kebaike, nah, bagi ilmu yang berkat kepado kito semuo. Dan sayo berdoa nge Allah Taala, minto wi Allah Taala bagi kebaike kepado kito di pagi ni, amin. Minto wi Tuhe bagi keberkate kepado kito semuo di pagi ni, amin. Minto wi Tuhe buko pitu ilmu yang berkat kepado kito semuo di pagi ni, amin. Minto wi Allah Taala nah buko pitu rezeki yang berkat kepado kito semuo di pagi ni, amin. Dan minto wi uruse kijo hok kito wak di hari ni ado kemudahe belako, amin, insya-Allah, amin ya rabbal alamin. Dan minto nah wi Allah Taala bagi ilmu yang berkat kepado kito semuo. Amin, insya-Allah, amin ya rabbal alamin. Itu di antaro deh. Habih itu, itu di antaro. Kalu ado saloh dan silap kok mano dale ucape sayo, nah, sayo mohon minto maaf jugo. Pah tu ibu bapok adik kakok semuo, sapo-sapo, nah, sapo-sapo yang, nah, apo ni, tak dok kok like lagi ni. Kok like bawoh ni ke, kito pakat kok like lako deh. Pah tu bite-bite ni ke, sapo hok buleh hata bite mari, kito hata bite atik. Deh, insya-Allah Taala, pah tu kito pakat kok share lako tepi ni. Insya-Allah Taala, itu di antaro deh. Habih itu. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدي ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا، ولمشايخنا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم افتح علينا حكمتك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم افتح لنا أبواب الخير وأبواب البركة وأبواب النعمة وأبواب الرزق وأبواب القوة وأبواب السلامة وأبواب الجنة. اللهم عافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة وشر الدنيا وشر الآخرة يا أرحم الراحمين. ارحمنا يا أرحم الراحمين، ارحمنا يا أرحم الراحمين، ارحمنا. اللهم تقبل منا صلاتنا وصيامنا ودعاءنا وصدقاتنا وأعمالنا يا رب العالمين. اللهم تقبل منا دعاءنا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم اجعلنا من أهل الجنة ولا تجعلنا من أهل النار. اللهم اجعلنا من أهل الجنة ولا تجعلنا من أهل النار، ولا تجعلنا من أهل النار، ولا تجعلنا من أهل النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وقنا عذاب النار، وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. مولانا دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام. وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.